Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba masat 6 dap dung ginra Shagan Kawng kaw January 13 ya jahpawt hkying 1 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen nbungli masum hte bawm wa jahkrat gasat ai lam na chye lu ai. Gasat poi byin ai lam n nga ai kaw, nbungli masum bawm wa jahkrat bun ai hta masha hkra hkala hkrum ai lam n nga ai rai tim, ginsum nkau hten hkrum mat ai lam na chye lu ai. Lai wa sai shata hta mung, KIA masat 9 dap ba masat 26 dap dung ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen nbungli ni jai lang nna bawm wa jahkrat gap gasat ai lam ni nga ai majaw, dum nta nkau hten hkrum nna mung mare masha ni mung hprawng yen ra ai lam mung nga lai wa sai re. Dai jahpawt hkying 10 aten hta, Sagaing Hti Chyang kaw mung, Myen hpyen gumshem dap ni a hpyen nbungli lahkawng bawm wa jahkrat ai hta, mung mare masha nga ai mare kata hkan wa hkrat kapaw ai lam na chye lu ai. January shata 12 ya shana maga hkying 12 manit 45 aten daram hta mung, Kata ginra Muta Ji makau grup yin hkan, Myen hpyen gumshem dap ni jet nbungli masum hte numdaw masum lang bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung mare masha marai manga hkala hkrum ai hte dum nta kru wan hkrum mat nna, ginra masha ni hprawng koi yen ra mat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap hpyen nbungli bawm wa jahkrat ai hta, n kabaw shi ai bawm ni mung naw ngam taw nga ai majaw, ginra masha ni gaw hkrit tsang maja nga ma ai lam mung chye lu ai.